moi avant bel petit chapeau à Haïti, bah ça, on me donne 3 questions de Haïti. So, si me comme ça, qui paye pour Haïti, so, qui on est là donc à dire? Obviously, I would say Dominican Republic. Ah, you got it right. You got it right. Wow. Why you blushing like that, sweet? All right, I'm gonna ask you another one though. I'm not a people person. You're not a people person? And then he has his camera all up in my face, kind of. But what's the next question? All right. Avant Haïti, t'es Haïti. Qui non dérélé? Avant Haïti, t'es Haïti. Oh my God. I couldn't. Paradis? No, ma connais. Ou pas connaît? No, I have no idea. All right. Bon, on l'autre encore. Qui capitale Haïti? Port-au-Prince, no? And I guess you don't know too much about Haiti. You know just a little bit about Haiti. Be real. Tell the truth. You know just a little bit about Haiti. A little bit. Tell them live here. I'm not 100% Haitian. I'm like 100% Haitian, but you know, I don't know. I can't lie. New artist Young suspect. from Haiti. What's going on, man? From Haiti, man, repping it all the way. Bon, bon bagay. Non, télé la kay, na fonti parler créole. Oh, belle pose. Et bon, Posé. when you regarde là, on peut penser c'est dans gang noué, pas dans gang noué, non. All right. Bon, maman de 3 questions. Pour moi, pour moun k'ap gade là, pour yo penser c'est 100% Haitian, oui. Pour sou ka répondre yo ka dire ça out next station haïtien et tout bon vrai. Qui moun qui te mène hip hop Haïti, rap la Haïti? Aristide? Aristide son président de Préval? Préval son président de Moi dirais? mais lui-même He got it wrong. smart. Anyhow, bro, en Haïti Haïti qui en délé? Espagnol là, Ça me tend de nan bouche espagnol là. You sure? on l'appelle des Antilles. Well, yeah, he got it right. I'm just playing with him. Anyhow, he think he very proud. Like, anyhow, bro, keep it people Haiti. Saint-Domingue. Saint-Domingue do Domingo. Oh, qui Jean le même là, Saint-Domingue et même bordé bah I'm getting right. Bah, c'est tout bon vrai, non? J'ai une question, moi, parce que me dit Saint-Domingue. Anyhow, man, just looking at this camera right now and tell him you're 50% Haitian. 100% Haitian, baby. Ain't no 50% Haitian. En Haïti Haïti, qui en délé? Are you serious? La perle des Antilles. C'est pas ça? On me donne l'autre. Qui capitale Haïti? Oh, come on now, Port-au-Prince. Are you serious? Yes, I'm serious. Look, I don't look serious. Are you serious? Moi, je suis capitale d'Haïti. Je me lever à l'école en Haïti. Okay, I got another one for you. Qui couleur drapeau là? Oh, I thought it was right here. Rouge, bleu, blanc. Well, I had actually. Première question, me demande ou pas de répondre. So, pas de répondre, ou pas de get it right. Ou got the camera, you're gonna tell them you're not 100% Haitian because you didn't even know that first one. It's Haitian. Are you? Of course I am. Can't you see? Can't you tell? No. Here tonight. But you didn't know the first question. What was the question again? Avant Haïti, Haïti qui non de. Haïti qui se a au boyo. You're a Haitian king and you rap and all that stuff, right? Yes, sir. Qu'est-ce qui te mène à rap à Haïti, man? Moi, c'est depuis pourtant de rap à Haïti, je vais parler de Master G, man. C'est Master G qui a contrôlé à Bayo. I mean, m'a suivre plus. All right, but I guess you got that right. But moi, don't lot encore. Qui peut Haïti? Qui peut Haïti? C'est dommage, monsieur. Hey, he getting it, man. I guess he 100% Haitian. He's not representing for nothing, man. Hey, hold up. Avant Haïti, qui non derrière l'enfant? Oh. Qui l'ont délai avant, espagnol là, et bah ça. C'est quel est en délire, man. Well, your boy King out here, man. He got it right, man. Give him some respect. 100% Haitian. Just look at him right now, man. Tell him you're 100% Haitian, man. Hey, 100%, 100%. Si me dit 100%, c'est pas vrai. 100%, ouais. Créole parle, créole comprendre.
You already know. Yo, là regardez nous on 100% haïtien. Ou tous sont vrais patriotes, même pas même 20% haïtien. Sou pas qu'on a rien des cultures, pas qu'on a rien des pays ou pas un vrai haïtien.